30. Yfory blant, fe fydda i yn 30 oed, sydd fymryn bach hyn na chi. Mae hynny fel bod yn 10 oed dair gwaith, fel mynd drwy'r ysgol gynradd 4 gwaith. Chai ddim rhedeg at y ffair na rolio fel ebol gwyllt yn y gwair. Chai ddim swingio ar goes fy mam, na stracio'n wyllt fel ffŵl mewn pram. Chai ddim pigo fy nhrwyn o flaen yr orsedd gyfan yn hollol blaen. Felly cofiwch, blant, i stwffio'ch ceg, i daro pech, i chwarae'n deg, i sibrwd ceg, cyn eich bod chi, fel fi, yn 30.